Өндөл маҥан халлааҥҥа сааскы чаҕылхай күн күлүмүрдэс сардаҥата сылааһынан угуттуу сыдьаайбытынан сайаҕас санаалаах кэрэни кэрэхсиир үтүөнү үксэтэр сахабыт дьоно. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Сунтаардааҕы филиалын Олох көмүс күһүнэ 44 биэриитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биэрии ыытааччылара Борис Потапов уонна мин Людмила Пустолякова. Дьэ, Людмила, эйигин дьэ тылы хомоҕойдук саҥарар, устар ууну сомоҕолоон саҥарар киһи быһыытынан, далбар хотун быһыытынан дьон эйигин билэр. Онон эн дьэ кистээбэккэ этэн эбис, хоһоону уонна сэһэни даҕаны суруйар буолуохтааххын. Оттон кэпсээни суруйбаппын, айар ырыаларбар ырыам тылын бэйэм суруйабын. Оттон кэпсээн диэн баҕар хаһан эрэ кэлиэ диэн испэр эрэнэ күүтэбин. Аа, дьону күүтэр буоллахпыт дии. Дьэ, Сунтаардар Россия таһымнаах эмиэ суруйааччыланныбыт диэн бу үөрүүлээх солуммутун республикабыт дьонугар иһитиннэрэр иһитиннэрэбит. Инна Владимировна Иванова урут үчүгэй математик быһыытынан биллэр буоллаҕына, билигин уже Арассыыйа таһымнаах суруйааччы быһыытынан талаана аһылынна. Кини улахан куонкуруска кыттан бүтүн Арассыыйатааҕы национальнай суруйааччылар бириэмийэлэрин финалиһа буолла. Оодьоттон Инна Владимировнаны аһара билэбит буоллаҕа дии, сунтаардар кинини ытыктыыбыт, кини оҕону үөрэтэригэр, кини бэйэтэ айбыт методикатынан үлэлииригэр олус сүгүрүйэбит. Оттон Инна Владимировналыын мин оҕо сааһым эмиэ олус кэрэ айылҕалаах Кэппэндээйигэ алтыһан ааспыппыт. Кинилэр дьиэ кэргэннэрэ Кэппэндээйи нэһилиэгэр хайдах эрэ духуобунай киин курдук этэ. Ол курдук Инна Владимировна кыра эрдэҕиттэн дьэ биһиэхэ оҕолорго бүгүн тэллэй хомуйар күн диэн биллэрдэҕинэ ол нэһилиэк оҕолоро биһиги бары мустаммыт тэллэйдии барар хас да түгэннэрдээхпит онно мин сылдьыспытым уонна кини хайдах эрэ олус айылҕаҕа ураты чугас этэ оҕо эрдэҕиттэн били биһигини баһылаан-көһүлээн эмиэ даҕаны учуутал курдук бэйэтин биэрэн үөрэтэр, айылҕаҕа сылдьарга өҕөн, сиэри-туому да тутуһарга хайдах эрэ биһиги киниттэн хайдах эрэ оҕо сылдьан сөҕө-махтайа ылынан алтыһан турардаахпын. Онон дьэ билигин күндү көрөөччүлэрбит Ольга Захарова «Билэр-билбэт дьонум» диэн рубрикатыгар Кини туһунан сэһэнин болҕойуоҕуҥ. Математика курдук наукалар наукаларын үөрэтэр учуутал аны биир үтүө күн Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, эдэр ааптардар Россиятааҕы 62 куонкурустарын кыайыылааҕа Писатель года национальнай литературнай бириэмийэ финалистката буолан биир дойдулаахтарын үөртэ уонна соһутта. Пишу я рассказы сама для себя уже достаточно давно. Так, ну просто поместила рассказы на портал, на такой сайт proza.ru, где можно, где печатаются все, кто хочет. Ну и так-то получилось, что мои рассказы понравились, и кто-то выставил мой рассказ на конкурс. А как вы восприняли весть? Это был шок. Это был очень большой шок. Без математики очень трудно выстроить какую-то действительно логическую цепь, а без поэзии, литературы, без культуры очень трудно быть настоящим математиком. Бу бэс чагда чараас, ыраас салгынынан туолбут Кэмпэндээйи бөһүөлэгин уулуссаларынан, Кэппэндээйкэ үрэҕин үрдүк сыырдарынан, кырылас кумахтаах кытылларынан Инна кыракый атахтара элбэхтик сүүрдэхтэрэ. Кини олох кэрэтин, аан дойду өҥүн-дьүһүнүн, сытын-сымарын барытын бу таптыыр, ахтар дойдутугар көрөр. Это моя любовь, это моя родина, это мое самое лучшее место на планете. Ощущения самые сладкие, самые хорошие. Радость от того, что дышу воздухом Родины. Что раньше здесь было? Вот деревья вот какие были, такие стоят или как? Меняется, наверное, с годами? Конечно, меняется. Но вот это дерево старое. Оно всегда здесь было, давно было, как я его помню. А вот на этом месте здесь стоял двухэтажное здание раньше санатория. Красивое очень двухэтажное здание. Очень жаль, что его снесли. Это было очень красивое здание с балконом, с которого можно было дальше смотреть в горы. И это было очень красиво. Мы все жалели, когда это здание снесли, но что поделаешь, все ветшает. А речка вот такая же была, да, вот ширина, имеется в виду изгибы? Или меняется тоже со временем? Речку люди изменили. Раньше у нас здесь протекала. Теперь сделали ей новое русло. Ну, не знаю, чем это хорошо. Речка стала другая. Мы здесь играли. Здесь жили мои подружки недалеко, Черепановы, Иза с Идой, наши подружки. И меня, и моей сестры Оли, и брата Юры. У нас была очень хорошая компания, веселая. Так, и здесь, ну, здесь действительно каждое дерево знакомо. Чувство прекрасного мне подарил мой отец, папа. Он, у него была фотографическая память и очень внимательное такое отношение к природе. Он мог поднять нас, вот маленьких, и показать вот снежинку, которая переливается радужными искрами. И мы все поднимались к нему на руки и смотрели на эту искорку снежную. Или показать, вот какая, как, например, свет, контраст теней, синий и белый. Вот это все папа показывал. Он был художник, он был фотограф. Он умел и рисовать красиво, и снимать красиво. Так что чувство красоты это и от природы, и от папы. Суруйааччы киһиэхэ ааҕааччыны кытта көрсүһүү мэлдьи долгутуулаах уонна үөрүүлээх, оттон кэппэндээйилэр туһугар олус дьоллоох дьон. Кинилэр дьиҥнээх тыыннаах суруйааччылаахтар уонна саамай кылаабынайа кини кыракый кэпсээннэригэр тугу суруйбута, айбыта барыта Кэппэндээйи уонна кини олохтоохторун туһунан. Хас биирдии бэс, туораах сыта, үрэх уутун тыаһа, уулусса ытын үрүүтэ барыта Инна Чойнова кэпсээннэрин кытта илэ баардыы киирэн кэлэр курдук. Кэпсээҥҥэ киирбит дьоруойдартан Мишкины сказки кэпсээни тыыннаабыт Михаил Уаров оҕо сааһыгар төннөн сирэйдиин сырдаабыт. Миһэттибиттэн уоммардылар. Кинилэргэ олор бар Бу ыал эйгэтигэр улааппыт киһим. Биһиттэн бу тыаҕа олорбут киһиттэн отой атын эйгэ. Бөһүөлэккэ олорор саха ыалларыттан эмиэ атын. Тоҕо диэтэххэ били буккаас икки культура холбоспута диэбиккэ дылы буолан таххар. Онтон иһин баа биэрэр. Иитиллибит сирбэр ыалга даҕаны махтанабын уонна бу иннэ Владимировнаҕа махталырда муҥураҕа. Биирдэ бииргэ улааппыт киһи манна сэмиигин бурдугар үөһэ көтөҕөн таһаар. Учуутал мэлдьи учуутал. Инна Владимировна кэпсээннэрин иитэр-үөрэтэр ис хоһоонун биир идэлээҕэ Августина Чойнова бу курдук санаатын үллэстэр. Чуолааммын этиэм этэ икки айымньыны. Бу полуволк диэн бу билиҥҥи дьалхааннаах үйэҕэ маннык бөрө уонна ыт аҥардаах туоҕу дьиҥнэн кыыл буоллаҕа дии. Ото бу кыыл сирэйдэнэн олохторугар муммут дьоннор олохторо көстөр. Мин санаабар оннук. Ону бу дьоннор туохтарын үчүгэйдик олохторуна туораһан тоҕо хатамматаҕай диэниҥэ кини эппиэттиир оҕо сааһыттан төрүөҕүттэн ийэ тапталын билбэтэх диэн. Холобурун биһин улахан дьоннор ааҕан бараммыт итинник өйдүүбүт. Ол аата Оҕолорбутун төрүөхтэртэн тапталга иитиэхтээхпит. Оччоҕуна эрэ кини киһи буолан тахсар диэмин холобурун тэйимньин өйдөөтүм уонна иккис миэхэ улахан философскай суолталаах айымньы буолла «Один день в тайге» диэн. Манна үгүстэр билбэттэр Кэпэндээйигэ сэрии бириэмэтигэр колония үлэлээбитин туһунан бу айымньыга ол эмиэ таарыйыллан ааһар. Бу Аһа, бу оҕону оҕо маны хайдах ылынарый диэн. Оҕо дууһата улаатара именно маннык моменнарга туох эрэ олох ыараханын көрдөҕүнэ диэн нуонка холобурун бэйэтин аһаҕас хараанын хитин өйдөөн көрбүт уонна бу уруогун үйэтин улааттан баран улахан киһи буолан баран эмиэ илдьэ сылдьара буолуо дии саныыбын. Дьоллоох кэмпэндээйилэр ыкса киэһээҥҥэ диэри уруккуну-хойуккуну ахтыстылар, кэпсээннэри ырытыстылар уонна хас биирдиилэрэ суруйааччыны кытта алтыһыыттан автограф ылан, сүөм үрдээн дьиэлээтилэр. Сунтаар улууһугар Дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕин оҥорооһунан дьарыктанар дьоннор сылын ахсын үксээн иһэллэр. Хас биирдии нэһилиэккэ ити симэҕи оҥорор, дьарыктанар уустар элбииллэрэ киһини үөрдэр. Кутана нэһилиэгэр Валентина Дьячковская. сылгы кооперативын салайааччыта. Кини көҕүлээһининэн уонна тус бэйэтин салайыытынан нэһилиэккэ ситии түмсүү ат симэҕин киэргэлин оҥоруунан дьарыктаммыта уонтан тахса сыл буолла. Дьэ, ситиилэрбит билигин Мандар Уус проегар киирсэннэр саха үйэлээх өйдөбүнньүгэ буолар Моҕул ураһа тутуутугар кинилэр үлэлэһэн эрэллэр. Күн аайы бу курдук саха мааны хотуттара кылы, сиэли хатан, өрөн түмэн, тиһэн сүрдээх үлэлээх уонна үйэлээх оҥоктары күн сирин көрдөрөллөр. Кэрэчээн чаппараахтар, дьэрэкээн кычымнар, бөҕө сөрүөлэр, ботолор, ыҥыырдар бу барыта ситии түмсүү киэн тутта кэпсиир тигиилэрэ уонна оҥоһуктара. Түмсүү уон сыл анараа өттүгэр нэһилиэктэр икки ардыларыгар Дьөһөгөй маанылаах симэҕэ диэн күөн күрэскэ кыттыыга түөрт уонтан тахса дьахтары түмэн, сылгы симэҕин төрүттээн таһаарыыттан саҕаламмыта. Бу түмүктээх үлэ кэнниттэн халайааччы Валентина Дьячковская хайаан да бу үлэ дьону көҕүлээн, үйэлээх үлэни олохтуохтаах диэн санааттан түмсүүнү төрүттээбит эбит. Билигин ол түөрдунча дьахтартан сыымайданан, саамай тулуурдаахтара, дьаныардаахтара, бэриниилээхтэрэ хаалан бэһиэлэр. Биэс бэрт бэһиэлэй уонна чугастыы дьүөгэлиилэр. Бүгүн биһиги түмсүү үс кыттааччыларын кытта билсэбит. Бу буоллаана наһаа уустук баҕай үлэ дьиҥэ. Бастааҥҥыта тыытыыта боруоста аан бастааҥҥы үлэтэ тыытыыта буолар. Тыытыытын ону үчүгэйдик тыыттаххына уонна өҥүн дьүһүнүн арааран оҥороҕун. Онтон буоллаана аны хатаҕын. Хатыытын буоллаана эмиэ дьэ били арааран ойуу таһаараҥҥын игин бэйэҥ туохтааҥҥын уонна ол тигэр хитииҥ бу хиппинигэс гына хатаҥҥын онон тигэҕин. Отон биһиэнэ буоллаана ол оҥоһукпутун биһиги барыта биэс комплега бүтэрдибит быһыылаах. Бата. Аха, биэс комплега бүтэрдибит. Музейдарга Кулаковскайга биэрбиппит. Манна бу бэйэбит музейбитигэр баар. Уонна былаана бэйэбитигэр икки баар. Кыыс уонна уол киэнэ диэн. Уонна былаана биэрбитин президеҥҥэ биэрбиппит. Президент баар биэрбиппит. Онтон дьэ бу быйыл мантакайбытыттан хайаам бүттүбүт диэххэ диэбит курдук панно оҥордубут. Панноға бардыбыт. Оны оҥордубут. Бу 15 сылга былырыын буоллаҕа дии. 15 сылга ол панно оҥорон барыта эмиэ хатан, тигэн, илииннэн традиционнай оҥоһугунан оҥороммут онтука билигин Кулаковскайга онно үһүрбэһэттискэ дылы хаалла. Онтон буллааны дьэ бу уже күн хассыҥыттан диэбит курдук моҕол ураһа били хитиитин туоҕар оҥоруохтаахпыт. Үлэлиэхтээхпит онно. Онтукайбыт буоллана үс миэтэрэни оҥоруохтаахпыт. Ойуулаан, таймалаан оттон тукайбыт үлэлиэхпит. Онно дьэ иэл буолунай наада. Валентина Григорьевна дьэ биһиги оҥоһукпутун оттон үлэбитин кини оҥорор тэрилбитин бартын кини булан бере иэлин дьон кинини кэтэһэбит. Бу сыллар усталарыгар биир дьиэ кэргэн кэриэтэ буолбут далбардар муста түстүлэр да олорбутунан ким туохха суруктааҕынан ыллыы-туойа, күннээҕи түбүктэрин сонуннарын үллэстибитинэн үлэлээн бараллар. Ким эрэ сиэли хатар, сорох быысапкалыыр, онтон сорох бэлэмниир, ойуулуур. Түмсүү саамай саастаах хотуна Надежда Сергеевна кини бу дьарыгын олоҕум сүрүн суолтата диэн санаатын үөрэ-көтө үллэстэр. Уопсайынан дуоһуйууну ылабын. Мин былаана билигин үөрэнэн бэйэбэр кыра-кыралаан түгэммит оҥостуохпун баҕарабын. Хаан бастаан ханаабыт ол харысхал, Уонна ол олбоох игин туохтуурга хананан атакийбиппит уопсайынан киһи хатыахтаах диэбит курдук. Онон үөрэнэн билигин тэһин хатыырбыт. Хатыыр буоллум. Вот ону отон би кииргэбэккэттэхэ биһиэнэ ордук этэ да билигин хатыыр буолбуттар. Уже көрөннөр. Ону тикпиккин билээминэ ынараа истэххинэ Дьэ өһүлэ ыһаллар били хаһан били быаты быаты таттан онтумантан ороон кээһэллэр. Онтон инньэ гынан оттон билэллэр бу эһэки туохтар оннук эһэрэһэ кириэтэ суох. Ситии түмсүү бу үлэлээх уонна үйэлээх саха мааны Дьөһөгөй киэргэлин тигииннэн олус элбэх ситиһиилээх. Айбыт-туппут үлэлэрэ улууска, республикаҕа эрэ буолбакка, бүтүн Франция, Америка, Бурятия, Москуба таһымыгар биһирэммиттэрэ элбэҕи кэпсиир. Өссө биитин Сунтаар, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас, Чурапчы олоҥхо ыһыахтарыгар барытыгар бастыҥ аат ылан, Саха сиригэр тарбахха баттанар норуот маастардара буолаллар. Уопсайынан эбэбин кытта кыра сылдьан араабы буолар этим. Меди маннык Надежда курдук тыыттаран таххар этэ. Мин маннык хатыахпын ону баҕарар этим. Кини ньилбэгэр хатар этэ. Ону то чугаһаппат этэ тоҕор де. Оо, билэн билэлээх баҕайыбыт биһиэл тыытар. Ол иһин тыыттарар эбит тыалга көтүтэн кээһэ ону мөҥүллэ мөҥүллэһин туохтаһар этим буккуһар этим. Оттон дьаһар үһүбүлүүбүн үлүм бүтэр окхон баран үүрэн кэлэбин, отто хиэннэрбин дьаһайталыыбын, оҕолорбун дьаһайталыыбын игин үлэ хамнаһым элбэх бит. Мин оҥоһуктарым бутураллар. Баларга кыттыгаһым, чоба манна кыттыгаһым диэн вышивка. Уонна ити ботону хайаабытым. Биэс ботону оҥордубут дебет да. От боту. От ботону Манна кэлэммин бу эмиэ тыытыһабын, эми тиксэбин, чэ барытыгар бары баар буолан Күн аайы өрөбүлгэр өрүүбүт, онно дьэ быыс буламмыт кэлэ турабыт. Ситии түмсүү мантан саас сайын улахан соруга диэн Моҕол ураһа быатын хатан өрөн тиһэн таһаарыахтаахтар. Онон саха мааны хотуттара күн солото суох саха төрүт дьарыгын утумнаан, саха омук остуоруйатын киэргэтэллэр уонна Дьөһөгөй маанылаах симэҕин үйэтитэллэр. Бу соторутааҕыта билэр киһим Кытайга сылдьан кэллэ. Онно сааһырбыт дьон элбэхтэриттэн олус сөҕө, махтайа миэхэ кэпсээтэ. Кытай статистиката кэпсииринэн, биэһэн тыһыынча киһи сүүс сааһын ааһа түспүт эбит. Кытайга уһун үйэлэнии кистэлэҥинэн настырыанньа, хамсаныы уонна олоххо сэргэх сыһыан эбит. Дьэ билигин кэпсиир дьоруойбут үүт-маас эмиэ итинник санаалаах. Мииннэйтэн биһиги коллегабыт Августа Степанова, Мииннэй олохтооҕо 83 саастаах Семен Константинович Макаров туһунан олус интириэһинэй устуулары ыыппыт. Семен Константинович олоххо тардыһыыта күүһүнэн, ыра санаатынан, успуорт уонна бэйэтин дьарыктаныы, дьулуурдаахтык дьарыктанар буолан, инсульт курдук ыарахан ыарыыны кытта охсуһар. Семен Константинович Макаров бу курдук олус кыахтаахтык, сыыдамнык гиирэ анньан үөһэ аллара көтөҕөлүүрүн көрөн кинини ыарахан ыарыыга ыалдьан суорҕан тэллэх киһитэ буола сыспыта диэбэккин. Бу 83 саастаах ытык кырдьаҕас Мирнэй куорат олохтооҕо, алмаас промышленноһын бэтэрээнэ, бастыҥ спортсмен. Ол гиирэнэн дьарыктанар тугу биэрэр этэ эйиэхэ? Ол самое главное дает крепкость рук, ног, спины крепкая дает. Көмөлөһөр. А то бу билигин даҕаны бырахпаккын диир. Бэтэрээннэр бэтэрээннэрэ саамай помогает, кто приходит, всем помогает, как надо правильно толкать. Уонна буоллаҕына оттон бу эн улаханнык ыалдьа сылдьыбытыҥ дии. Онно бу улаханнык ыалдьыбыккар спорт көмөлөстөҕө дии. Конечно. Эккин хааҥын эрчийэҥин. Да, да. Отон олоххо күүстээх таптал наада буолуо. Конечно. Таптал главное. Кэргэнэ Анастасия Григорьевналыын үс бухатыыр уолаттары төрөтөн бииргэ олорбуттара биэс уонтан тахса сыл буолла. Маннык үйэ аҥара бииргэ олорбут ытык кырдьаҕастар спорду, чөл олоҕу өрө тутан, бэйэ-бэйэлэригэр эрэллээх, күүстээх санаалаах буоланнар улахан ыарыыны кыайбыттара холобур буолар. Ыалдьыбытыгар буоллаҕына, мин ити үксүн улахан ыһаҕа биһиэдьибатахпыт. Онно даже история болезни үнүрүүн көрдөөбүппүтүгэр онно буоллаҕынан хоруктаһык ол туһунан. Тоҕо диэри ол хаҕынан буолла мин Чинчи компаниятын кытта үлэлээбитим Кытай киэнин кытта. Онно буоллаҕынан туох спонсор дьахтар миигин туохтуур дьахтар үөһэ эк манна кэлэ кэлбитэ. Ол дьахтары кытта туохтааммыт маннык уонна врач дьахтар кэлээччибитэ специально ол чиншиннин заниматься сылдьар дьахтар Новосибирскайтан специально кэлбитэ. Ол кэлэн хыалайчы тэрээр тугу ыксыба хуйан биэрбиттэрэ. Бэйэн хантан ылан хайдах хантан ылаҕыный маннык күүһү ыарыһах холобура улахан ыарыһах балыыһа тыахтаах ыарыһаҕа бэйэн эмтиигин. Фотобул дьиэтигэр олорбута онно киллэр киллэрдэххинэ иһин биир тохтообот. Ол иһин дьиэтигэр тохтообутум. Условия туруорбутум. Холобурум миигин истэҥҥин бу маны бүтүннүүтүн тутуһуннаххынан ыарыыҥ аастаҕынан мин эйигин ханна баҕарар соревнованияҕа бу гиревой споркар таскайдыам диэммин тылбын биэрбитим. Онон ол сыл биһиги ааспытын кэннэ иккис сылыгар началатыгар буоллаҕынан Америкаҕа барааччыбыппыт. Эһиги Америкаҕа Италияҕа Италияҕа бара сылдьыбыппыт. Уонна буоллаҕына то Белоруссиянан Россия куораттарынан үксүн ити ханна баар туохха бардыгар сырыттыбыт. Элбэхтик, конечно, туохха Архангельскайга потому что онно бу гиревой спорт бу туоҕа государственнай буолбатах энтузиастар оҥорбуттар ол онно сылга иккитэ барар этибит онтон бу последний сылга биирдэ бара сылдьыбыппыт былырыын сылдьыбыппыт быйыл барарбыт да барбаппыт көрүөхпүт хайдах буоларбытын Бу оттон холобура элбэх пасситиһилээххит дии наҕараада бөҕөтө дии таамай улахан тугун эмиэ ылбыккыт дии гиревой спорт аха ол кинилэр туохтарыгар кинилэр буолла биһиэхэ золотой гиревик диэҥҥэ ону биэрбиттэрэ уонна буоллаҕынан 11 сылын өттүгэр золотой гиирэ бэрэхтээбиттэрэ киниэхэ ото таха дуй буоллаҕа дии ол туоҕа киирэн Якутскайга дьэммит туохха музейга сыстайдаабыппыт Кинилэр алмаастаах Айхал куораты төрүттээбиттэрэ диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Семен Константинович тутааччы үөрэҕин бүтэрээт, Айхалга ананан үлэлии барбыта уонна маҥнайгы дьиэлэри тутан саҕалаабыттара. Оттон Анастасия Григорьевна алмаастаах кыраай үрдүнэн оччолорго Якут алмаас хампаанньаҕа өр сылларга үлэлээбит соҕотох дьахтар. Нэһилиэк дьоно даҕаны бары биир хаастыылаахпыт, биир да кырдьаҕас киһи суох. Онон хайдах эрэ бары бииргэ түмсэн олорор курдукпут. Ону холобурун ыраахтан хантан эрэ иһэҥҥин сарсыардагын онно-манна баран иһэҥҥин үөгүлээн дорооболоһон ааһаҕын. Хайдах эрэ просто ынырыга үчүгэйдик олох биир кэргэн курдук олорон үлэлээбиппит. Онно бүтэһик үлэтэ бу Якутнипролмазка туох отдел начальнигын Первый, первый отдел начальнигын Ладно, туох отделый? Онно туох баар секретнэй бу алмаас тугун туоҕун киэнэ үлэтин киэнэ барыта онтон таххар. Анастасия Григорьевна кэргэнин кытта хайдах билсибиттэрин туһунан маннык кэпсиир. Бу Семен Константинович Макаровы эн дьэ хайдах булан тугун сөбүлээн ордорон? Дьэ мин оттон хим биир туох буоллаҕым. Ол биэһэн алтаһаллаах хамаай бүтүүтүгэр тиийбитим ортотун хаҕынан. Ону мин обургантах тиийэн баран хахалар кытта биир эмээххин кырдьаҕас дьоннор баалар Коноваловтар диэн Оленёктан туохтаах ол кыыстарын кытта Полина диэн кыыһы кытта табаарыстаспытым. Ону бу маай 14-үн диэки тиийэн бараммын сүүрбэтин диэки дуу ханнык түһүүгэ биэһин диэки бүтэригэр тыаҕа таҕыстыбыт бары күүлэйдии. Ол онно ыҥырдыбыт уолаттар бааллар үһү диэн буолла так кайраан уолаттар бааллар да бааллар ону ол таххаммыт бармай ыпкалаатыбыт ойуурга ол онтон билсиспит Ону тугун сөбүлээтиҥин кинини? Вот мин улаханнык туохтан сөбүлүүр курдук гымматым общайся гына сырыттыбыт онон сама по себе бэйэтэ бэйэтигэр хайдах эрэ бу бэйэ бэйэбитигэр хөп түбэһэр интириэстээх курдукпут оттон мин түргэн туттуулаах хаптыылаах киһи киирэбин таххабын кини улаханынан мээнэ улаханнык хаҥарбаккын мак буолан баран ити оҕолор быалара тардар дии саныыбын мин Дьоҥҥо баҕа санаа бастыҥын этэргэ сарын-сарынтан ылсан, илии-илииттэн тутуһан, сүүс-сүүстэн өйөнсөн сүүс сааска диэри тиийиҥ диэн үгүстүк этэбит. Олоххо бу тыллар дьиҥ-чахчы буолалларын Макаровтар ытык-мааны дьиэ кэргэттэрэ туоһулууллар. Күн уһаан, сааскы күннэр сатыылааннар, киһи чахчы даҕаны үөрэр-көтөр, сүргэтэ көтөҕүллэр кэмэ кэллэ. Онон күндү көрөөччүлэрбитигэр баҕарабыт сааскы түбүктэргит эһиэнэ ситиһиилээх буоллун. Олох көмүс күһүнүн күлбүтүнэн көрсүөҕүҥ.